Ngicela ukubengelela ngoMango Thobane sangoma esipulwa ngezinye esipulwa ngamathambo umphathi wekhubalo usandla sensimbi usigqubo sentambo ehliziyo ebomvu zamadoda nje lobathathu umanzi olwandle umanzi ababayo sengimangeleke nezabafazi ezikhona inhliziyo ezibomvu kunesifundo engifisa ukukhuluma ngaso namhlanje kukhona into okuthiwa idliso ledliso lelo kuthiwa idliso lothando lelo dliso lelo leyingozi kakhulu emntwini ngoba ledliso leli kusuke lihamba nezilwane ezithize egcineni lento iphenduka ilumbo kulomuntu osuka umdlisa yikho uzobona omunye umuntu uzothola ukuthi yena kade bethandana yonke into eyinhle mase suka lowo muntu noma wesilisa noma wesimama ethola ukuthi besebenza esephelelwa umsebenzi ngalesikhathi umdlisa wona lokudla uncolisa idlozi lakhe lenhlahla uyamncolisa naye emzimbeni yikho ezohambe mase eba nelumbo ngoba manje lesilwane leso sifaka kuye ngaphakathi sizovuka siphile ngalesikhathi sivuka siphile lesilwane yilesikhathi ke sekwakheka ilumbo kuye ngaphakathi esezizwa sekunento enyakazayo esiswini kokunye thola ukuthi umuntu uzothatha idliso amdlise lo muntu wakhe bese kuthiwa ledliso ligcabe ezantsi kwenkaba ngalesikhathi uligcaba wena ezantsi kwenkaba noma uligcabe esinyeni noma uligcobisa la uligcobisa khona ngaphansi leyo nto leyo izohlala kuphe esibelethweni enganeni yabantu kulomuntu wesilisa izohlala kuphe esinyeni mase lento idla inzalo kuye mase iphupha elele nomuntu kanti yilesilwane leso wena omfake sona yikho ngithi idliso lothando ukuthi umuntu ekuthande lo muntu usukumfaka ilumbo ngoba lento lezo hamba ivuke kuye lesilwane esizohamba siphile kuye ngaphakathi imfundiso yami yanamhlanje ukuthi amadliso othando musu ukufaka umuntu ngoba manje lento izophenduka ibe yisilwane kuye imembathe lesilwane umfaka sona yiso lese sizomshayisa nangovalo ezizwe ngathena ushaya uvalo yini yilo lelumbo leli yilo ledliso lelo mfakele lona mase etshela ukuthi yena uloyiwe noma unesilwane esithize ehambe mase ahamba eyogezwa kanti yini yilelumbo leli alisakhona ukuphuma isifundo sami sanamhlanje iso leso ukuthi yenza into othandayo ukuthi yenziwe kuwe ngoba lo muntu uzobe usumfakile lelumbo leli usumfakile ledliso leli vele uzongcola emsebenzini aqoshwe engathandeki avuke ezebe nanesichitho methu uyahamba kuthiwa wena unesichitho sakhe asipheli kanti yilo ledliso leli manje seliphenduke seliyaphila emzimbeni wakhe. Siyathokoza uMango Thobane.